Sungguh mulia kelima adan itu dan sungguh agung kelima adan itu. Barang siapa yang berani-berani menghinakan atau merendahkan kepada kalamullah, segeralah bertobat kepada Allah. Segeralah meminta ampunan kepada Allah sebelum Allah mendatangkan balai di planet bumi ini. Karena dampaknya akan semua manusia planet bumi akan merasakan dari berbagai murkanya Allah dari balai-balai yang ada di planet bumi, karena ulah dari manusia-manusia yang tidak bertanggung jawab dalam berperilaku dan bertingkah laku